Idan aytma, aqa-wem d Si Sufyan, nufa-t da nita di ssuq. D amdukkel-nneɣ. إن شاء الله تعالى في السوق الأسبوعي. Est-ce que ma tusit ssuq الأسبوعي؟ Axa Rebbi, wa d-usiɣ, ɣa s-iniɣ ca n tnayen simana. Ɣa s-iniɣ ljawalat n barra, aqa-wem kineɣ tawma d Sufyan. La Si Sufyan. Idan aqa-wem netwajad ak tawma d Si Sufyan. Ɣza min d-menɛeɣ, ma rrezq. Nhar fi ssuq aqa-wem. Rrezq aytma di ssma, ak tawma d Ḥasan, ɣza min iznuza. Ḥasan. Ca n xalat n lemzaḥ. Tbarek Allah, Ḥasan, lemzaḥ yemɣa. Qualité. Qualité. Tazdamu di l'emballage, yak. Hadi Muḥemmed, wenni itmenzan mni d rḥebb, walakin wa itazdamu di lpaki. Wani itazd mxiyya, wani xas kunni. Wani itazd ixḍan. ما شاء الله, aytma di ssma. Ayni tbarek Allah. Tbarek Allah, ayni. 24 duru, euro 20 cent. والله يا ودي. بعد ذا حبوش تغوت سما شو ذي تقول نمكن. لا. الملقب بمافيا. مافيا. تبارك الله. Isma qedwari. Ay, xuy, isma. Mani ǧa qcedda, mani siki qatwa da mafia, ay, ḥad yaɛwu. العواشر الخيرات موجود. تبارك الله سي سفيان، من تواريني. Mani ɣir. الحمد لله. Itga mani ɣir ḥmar. Ɣa tedda. Ɣa kulci ɣa tedda. Kulci ɣa tedda. Ixni mi iwdan ma ggin ca n lmubadara, amu ipuvriyen, amu. Yak. Tbarek. Yak. Aṭas, yak. Ipuvriyen aṭas. La nican. Bla ma kan bxiḍan. ولا تعاون نيشان. Wa nican, wa. مع المبادرة 20 مليون، يوحى 5 نقول، 5 مليون. 5 مليون هذيك المشروع. سيمانة نغني عاود شهر. ايوا، هذيك المشروع يعني واجبو تسمى 20000، 30. أوار كمشان ستة ومن. 20 نيغ 30 مليون، قاعد 10 نيغ 15 مودن، عاود سيمانة نايتم، سيمانة نايتم، ستة ويتي قاع 20 جيتا. ما طلعت بقالة. أما شي كتشتي ما راح تبدا غاش تراس. محمد موجود معاك في عافية وين. تبارك الله قوم. موسم. هو في ذي نهار نيتق الشيخ. النوج وغاشي نيوذن كينا يتدلي عاد زاد. هذا شي وقت غا هدا تفهم السم باش حتى ميزيت. تبارك الله. بوبريد الوغاس الشيخ خالي محمد. هذا هو السي محمد خا يسوار قوم خ الأثمنة ن السوق. يلا. يحيى الحشيشي. واه. ايوا الوغاس الشيخ بوبريد الوغاس. الله يرحمه برحمته، مسمار يا زول. ربي الله يرحم الوالدين. واه، بابا سقال السيد الصديق النغوة. يحيى، يحيى. السلام عليكم. ما مش الأثمنة؟ الأثمنة من شايرين غيرهم، يعني وغاس نشا. وغاس نشا. وغاس. ولا نتعانى. غاس تيني شنو شو هو غاس مهم إذا سوق المساك. إذا نيشان واه. تومة سفيان، تبارك الله عليك. واي هاي. وي، يقدر، ها؟ يقدر ما شاء الله، يتزدموا محمد l'emballage. سيدا سفيان، إذن نهار كي الدورة غا زكزل. زكزل. والله. سنيتي غناوي. ها. شي حاجة أنا، أقش محمد، شي حاجة نتسوى، ما شحال نهار التفاح نمو. أحسن. 24، وين 20. السويلة، أفريق. البوستون نش السيمة. واه، السي حسن، واه، السي حسن، اللي غاش محمد سامحي. واه. سويلة. غادي شي للشين، واه. جبد الدم. للشين 4 دورو. الدليع محمد باش تنيط، موسم الدليع بامتياز. إذا أيتما قوم موسم الدليع. تبارك الله. ونشقق. Qualité. 12 دورو، تجيبوني l'emballage. ويتقاسي بحال غا السوق. وزيد بحال وانيتا. يعني qualité وان. حاجة مليح، واه يا ودي، واه. والله إلا قاس خيشناش، نخان الدليع يفوز السكوتة. أناناس، ياك. 10 دورو. يا ربي. أناناس. أناناس. 20 دورو، واه. سويلة قالت أناناس. سويلة. أناناس، يا معروفة أناناس، يا قصة من الريحة. نيشان، واه، الريحة أناناس، واه، تبارك الله. أقصى سويلة. تبارك الله. السوق يعمر، السوق يعمر نهار. وناس الإقبال من زي ما محمد عافا، نعافا. تويت واحد السبت غزاتو. والحمد لله، وديس الإقبال، ولا الشين نهار خاطر والد موجود. الشين موجود، هذا هو سفيان، واه. هذه قابل البركة، هذه قابل البركة. مرحبا بكم. هذه ربي يرزقي بوبرين، واه. آمين، اللهم اسمع. إذا السلام عليكم أقوم، إيتما قا نغ دانيتا غا السي محي، غا نغزا ما مشي كوا السوق دي تعافي وين ندعي. جيت من 27 ياك. ها؟ أنا السي محمد، على سلامتك، الله يسلمك. ربي. شاري ربي لي القناة غا إن شاء الله. آمين. السي محمد على ليلة القدر إن شاء الله. واه، ما مشي كوا الرواج. اللهم لك الحمد. Yes, tbarek Llah. Aytma suytma. Tagi lmubadara n umrabeḍ uqabu. Wah. Ij luxt tefka-k 100 uyaziḍ. Wah, twari ɣ-dagi. Marra n yirfad-nsen. Wah, tma Farida Sliman tga 100 uyaziḍ. Wah. Ij lax-nneɣ si Sirwan ɛawed tiri di Fransa. Farida tiri di Frankfurt, umatneɣ Ɛezzimi tiri di Fransa, tga 60 euro. Ṣefḥat Lxir. Ṣefḥat Lxir tga 3 yinduzen nhar-is, tga 500 u kra uyaziḍ. Ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka. Nhar Laylat Lqadr, mamec neqqar bda, mamec d-aɣ-iweṣṣa Rrasul صلى الله عليه وسلم. ليلة القدر خير من 1000 شهر. Bnadem ad iktar di lɛibada di lɛecr lawaxir. Min tili خير من 1000 شهر؟ Wah. وهي 84 سنة و4 أشهر. Wah. Iza Laylat Lqadr, mara tqameḍ Laylat Lqadr, mara tẓumeḍ nican, Sidna Ramaḍan, mara tẓumeḍ nican, tekkit ttarawiḥ nican, tekkit kulci, kulci-nnes. Lḥemdu lillah, u tmenniɣ aytma imselmen marra, ini Si Muḥemmed, ini in ca Llah marra, qabel simana-ya, u tmenniɣ marra u tuɣa ca lumniya, yedɛa ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella, ad t-ilqa di Laylat Lqadr in ca Llah. In ca Llah. Wa c-yeḥfeḍ Ṛebbi. بارك الله فيك. إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، أخوات، أهلا ومرحبا بكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من مدينة أزغنغان. السلام عليكم أيتما. Aqqa-wem ntarḥab zzay-wem di vidyu-ya, tegga-wem tin nɛama sidi zeg Uzɣenɣan. U nhar-a qa Laylat Lqadr, lɛwacrkum mebruka. تقبل الله منا ومنكم صيامكم وقيامكم أجمعين إن شاء الله. Neqqar-awem lɛwacr mebruka, nɛama sidi. ومبروكم هذه الليلة المباركة. Aqqa-wem ksiɣ-awem-d lajwa n tendint n Uzɣenɣan, qqimet akid-neɣ, ad neddu ɣer tsanit-a zi tendint n Uzɣenɣan, ad naweḍ ar ssuq lusbuɛi, ad nexzar rrawaǧ i days itewqiɛen. Wa tettut bu j'aime-nni bac ad iqɛed vidyu-ya ɣer aytmatwem nneɣni. جزاكم الله خيرا. Aqqa-wem ssuq iɛemma waxxa di tendint n Uzɣenɣan, di ccariɛ iɛemma tbarek Llah. Idan liqbal aytma x lxuḍrat, d lmakla, d lluḥum. Mamec twaram lmawad lɣidaiya, ijjen liqbal d ameqqran. Idan aytma suytma, aqqa-wem nɛaqeb tsanit-a x ssuq lusbuɛi n tendint n Uzɣenɣan. Mamec d-itban tsanit-a iɛemma. Aqqa-wem mara twaram. Tbarek Llah, ad nqɛed diha ɣas nnejj bac ad awem-d-nṣewwar nican lajwa n ssuq lusbuɛi. Idan aqqa-wem jjit-a s wadday, mani tparkan ṭunubilat. Mamec twaram ṭunubilat iɛemma umcan-a. Parki iɛemma aytma. Tura mani d-iwḍen ṭunubilat a yetma, ssuq, tbarek Llah, iɛemma ar ṭṭarf.